Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна тыа сирин сайдыытын департаменын бэрэстэбиитэллэрэ Чурапчы улууһугар үлэлииллэр. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ас-күөлгэ политиката тыа сирин сайдыытын департамена улуустарынан былааннаммыт үлэтин бааһына хаһаайыстыбалар уонна улуус олохтоохторун кытта көрсүһэн сүбэ мунньах ыытар. Манна ордук бу сылга ыытыллыахтаах программалар сырдатыы, өйдөммөт боппуруоска хоруйдааһын буолар. Россия тыатын хаһаайыстыбатын конкурсун ааһаммыт, көмүскээммит объемнарбыт биэргэнэллэрэ эрэ хаалла. Этэҥҥэ ол баланыттан үлэбит-хамнаспыт олоххо киириэхтээх инник былааннарбыт. Чурапчы улууһа тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ордук болҕомтотун уурар. Ол курдук бу мунньахха сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы иитиигэ, элбэтиигэ эдэр дьон ылсан үлэлиир баҕа санааларын этиннилэр. Холобур, Болтоҥо нэһилиэгиттэн сылдьар Алексей Иванов хороҕор муостааҕы иитэр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота ыытар граныгар киирсэн, ыанар ынаҕын элбэтэр баҕалаах. Оннук сорук туруорунан эдэр фермер буолбут. ЖС программатыгар тиксибитим. Бэйэм семьялаахпын, икки оҕолоохпун. Уонна ыанар ынаҕынан барааччы. 15, бэйэҥиттэн 15 ылбыт. Онно халкалардаахпын. Итиннэ икки программалаахпыт ол курдук начинающий хаҕалааччы фермер диэн өйдөбүллээх. Бу программаҕа биһиги быйыл Россияҕа эмиэ уларыйыы киирэн кэтэһэбит. Ол Россиянан уларыйыы киирдэнэ биһиги бэйэбит эмиэ бэйэдэкпитигэр уларытыы киллэрэн бараммыт дьэ конкурсун ыытыахтаахпыт. Онтон семейный фермергэ биллэр уларыйыы улахан суох. Онно манна биһиги конкурсу биллэрдибит. Тыа сирин сайыннарыы программата күүскэ үлэлиир нэһилиэктэргэ агрокластердары тутан эдэр ыаллары олохсутуу күүскэ барар. Тыа сирин ыччата ыытыллар программаларга кыттан эдэр фермердэр үүт уонна эт хайысхаҕа күүскэ үлэлииллэр. Ити тыа сирэ кэскиллээҕин көрдөрөр. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.